Hello everyone, I hope jotono kaham nungna. Channel o kaham kaham swrwngjaknai manwi tongna. So channel no mohai kheno kisa support khai thani. Ang joto norokni jotoni je support, subscribe rok khairima bai ang overwhelmed. Thank you so much. Tobo kisa teisa channel no kisa tei kisa grow khainani help khaibai gradi. So that chwng maximum number of chini borok rokni serious experience rok no sogwi manani. Kwbangma message khai horo Belonia, uske baad Pecharthal rokni message khai horo, "Sir, nwng online course rok da khairi? Chwng to Agartala phai pori rok maya, possible ya. So, abagwi ni norok kuno online recorded rok da tong?" hinwi request phaio. Hwnkhe actually at this moment ang bo tabuk jora tei kuno online rokni bagwi uansuk naijak yakho. Time cover wngya. Kok da bujikha. So, hai hinwi nai YouTube no filhal continue khai tongra kha. Naidi definitely, chajak kha hwnkha hwnkhe teibo phainai bwskangni interesting classes tongo, abo follow khai tongdi channel no. Hwnkhe information manna bagwi, dakti immediately information manna bagwi subscribe khai rwdi. Bujikha? Okay, so unnecessary kok tei salai liya. Let's start a new chapter or new topic today. That is, chini wngkha tini reasoning kaisa khailainai. Pura topic pairwnani try khaina ang explain khlainai. Video o nangwi tongdi. The topic is called dice. Thik hai? Try khai nai na ang o pura topic painani. Hwnkhe dice no baksa baksa jaga hwnkha hwnkhe mo cube bo hin sajago. Thik hai? Dice I hope jotono sini kana motamuti. Dice wngkha chini choka gutti ba ludo gutti. Thik hai? So naidi ang pura explanation sri tongo. Uske baad chwng obono tei pura further question rokno solve khaiyano, previous year questions rokbo bahai khe phai tong naiyano, time bwswk jora tei o video o allow khai nai laigana, thik hai? So bar bar teisa puila simi sai tongo, kisa subscribe khai rwdi, so that ang bo motivation mannani and maximum chini borok rok ro jate ang bo reach khai mannani, thik hai? Okay, chalo, let's start. Tamni saka dice ba cube. So, mo wngkha chini ludo gutti. Hwnkhe ludo gutti o mo wngkha kana. Eba mo wngkha, let's say, dui. Thik hai, mo, let's say, tam rom sinai mo tin. Thik hai, uske baad mo rom di tam rikha mo tin. Tin khe tin. Uske baad mo wngkha chair. Oro tam rina, oro let's say chokka. Thik hai, six. Kisa misa nai nadi buji nai, ang oro photo ulo twi hai no. So, mo just puila basic explain khai ripai bigrana, so that chwng joto questions ni jera no phat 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 khe solve khai manani. Bujikha, and let's say oro tam rinai, let's say oro tei kaisa rikha, that is our dui. Thik hai, panch. Uske baad oro tam risinai, oro tin ri risinai to. Thik hai. To oro question o chwngno just khe phano sanai mano je opposite of two tamo, opposite three tamo hinwi nai. Mo hai questions phaio ta. Bujikha, unboxing rok bahai khe khai, omo phunukgano unboxing ni hoite boxing bahai khe khai, ba boxing ni hoite unboxing bahai khe khai. Every concept, every detail will be solved here. Kisa nangdi. Khna da ko tabuk. Chalo, let's start. First and foremost target. Romdi chwngno question o swngkha opposite of three. Chwngno just phano swngwi mano, the concept kaham khe clear khaibai di. Opposite of jodi no chwngno three hin sankha. Hwnkhe three rules actually mo hai, ba shortcut, ani shortcut actually mo hai. Je first of all question o tam hin swng omo bo dice o tong nai di. Kok de bujikha? Oro to tinta dice tongo. Thik hai, bo dice o number three tong. Uske baad o three bade jodi no nwng duita dice no romde one number bai two number dice no compare khaina thangkha, bujikha? Hwnkha hwnkhe o three bade alka kunu common number to tong nai di. Bujikha? Common number to tong nai di, in the sense, tabuk romdi, oro romdi, oro dui tongo. Bujikha? Oro three tongo. Bujikha? Hwnkha hwnkhe oro to already chini oro question o second number dice o chini oro three tongo. Oro bo jodi no tei kaisa jaga nwng two tongkha hwnkhe chwng bono solve khai maya eba compare khai maya. Kok da bujikha? Tamni saka simple kogo sana thangkha duita similar number of face, duita different different dice o tong manglak. Oro to mo bai mo simi tongkha hwnkhe bo kaisa similar face wng thangkha mo. Hwnkhe oro dui, oro bo tin tongo, oro bo dui tongo. By chance oro bo tin tongo, o particular oro bo dui tongo. Aphuru hwnkha hwnkhe chwng o duita dice no chwng oro compare khai maya. Kok de bujikha? Hwnkha hwnkhe mo wngkha chini basic ekdom. Tebo sana thangkha details tongo. Dice, there are two types of dice rok hin tongo. So dorkar kwrwi. Chwng bahai khe immediately solve khlai man. This is our initial target. Quickly chwng bahai khe solve khai man. Acha, tamni saka tabuk oro three tongo oro. Three oro tong he de ba? Hwnkhe three bade alka kuno number oro common to tong nai di. O duita dice ni bisingo. Kwrwi, kwrwi hwnkha hwnkhe chwng chini find out khaijaknai lama rutugwi manwi paikha. Khe bahai khe solve khainai hwnkha hwnkhe ba chwng bono je common number kwrwi ba duita dice ni bisingo, Bujikha, common number ni simi chwng bono clockwise direction o swinai. Gori kata jebabe gori o, omo hai khe swinai. Jese khe chwng obono tamo tong 3, 2, 1. Thik he? Hwnkhe second number dice o hwnkha khe 3 tongna bla. 3 ni simi chwng start ma khaio nai. Clockwise direction o. Clockwise direction o swikha hwnkhe oro tamo mankha 3, 6, tei kaisa hwnkha hwnkhe oro 4. Thik he? Hwnkha hwnkhe tabuk nahadi. Chini oro, chini question o to tamo tongmani ba 3 ni opposite tamo hin swngya de ba? 3 ni opposite tabuk tamo wng man? Nahadi oro tamo tong 1, 2, 3 tongo, 4 tongo, 6 tongo, he de ba? 1 ni simi 6 ni bisingo bo alphabet kwrwi naila o bisingo. Jese khe oro chwng oro 2 ni opposite 6 manwi thangkha do, omo hwnkha hwnkhe 1 ni opposite ang oro 4 manwi paikha. Hwnkhe tamni opposite ba bo number o jaga o missing 1 ni simi 6 ni bisingo. So 5 missing, hwnkhe 3 ni opposite o to tai 3 wng manglak, same figure duita jaga boro tong manaisa. Bwskango bo uklogo bo to wng manglak, he de ba chini logo goti o soka to ekbar no ble, kana bo to ekbar no, he de ba. So definitely oro 3 ni opposite o wng sinai oro 5. Kok da bujikha? So 3 ni opposite wng tangkha oro 5. Clear da wngkha naigradi. Thik he? Questions khailai kha hwnkhe tabuk teisa bujiwano. Let's solve the question first. Aboni pore chwng oro no unboxing no khailaiyan. Bujikha, ang o page o no unboxing khaiyano. So dekho how to solve the questions. Tak nahadi. This is the first question. 1 number question nahadi. Jese khe oro tamni saka, four forms of a dice is thrown below. Chaita different different dice oro khitarjak hai hinsa, hai de ba? In this dice, which word will be on the surface opposite to the word D? Oro chaita different different dice rijak khe tongo. Kaisa dice no chair bar different different khe khitarjak ta. Hai de ba? Hwnkhe khitarjak hwnkha hwnkhe chwngno oro swngkha tamo opposite of D. D ni opposite tamo wngnai hinsa. Hwnkhe tamni samani norokno chwng most foremost target tongna nangnai je kono duita dice no chwng compare khlainani. Hwnkhe chwng oroni bo dice bai bo dice no compare khainai. Hwnkhe compare khaina phuru chwng tamo bokhorogo ma tonnai hwnkha hwnkhe tamni saka je emon dice no romna nangnai je jaga D option tongo. Tai D gwnang jat jodi no tongkha hwnkhe, bujikha? Emon tai alphabet ba emon number no nana nangnai je duita duita dice no common wngjak. Thik he, omo hai dice no chwng compare ma khaio. Jese khe romdi ang oro tabuk 1 bai 2 no ang jodi no compare khaina thangkha hwnkhe, chwng o duita dice no compare da khai mano omo puila bujigradi. Jese khe ano oro A tongo, oro bo A tongo, oro C tongo, oro bo C tongo, he de ba? Hwnkhe chini question o to D ni opposite sanwi tongmaya de ba? Hwnkhe naina ba o jaga duita duita face bo o jaga common common wng tongkha, as well as chini oro D bo kunu rijak kwrwi. Hwnkhe chwng o jaga 1 bai 2 number dice no chwng tei oro compare khai manliya. Thik he? Tabuk second number ba, sorry, first number bai third number no chwng oro compare da khai man tei chinta khailai nailaiyan. Tam tong, chini question o D sano, hwnkha hwnkhe D oro tongo. Uske baad D bade alka o duita jaga o common number ba common alphabets to tong naidi. Jese khe ano oro C tongo, ano oro bo C tongo. C bade tai oro kunu common kwrwi na bla? Hwnkhe kwrwi hwnkha hwnkhe chwng oro chini clue manwi paigra kha. Thik he? So chwng chini first lama mankha, hwnkhe chwng tamo je common aron simi chwng clockwise direction o swina kwlaio. Hwnkhe so chwng bono swikha hwnkhe 1 number tam tong C, aboni pore phainai B, aboni phaikha A. Uske baad C, jese khe ang to 3 number bai se compare khai tongo, hwnkhe 3 number ni simi ang je common common ni simi no start ma khainai bono. Hwnkhe ang oro phaikha C, C ni pore wngjak oro E, E ni pore wng thangkha D. Thik he? Initially nukha hwnkhe easy easy hai ma tongo, but oroni bo kwbangma critical questions phaio. Okay, chalo choro. Jese ki chwng oro tam mankha A ni opposite already D manwi paikha. Saka tola je wngjak tongo, borokno opposite wngo. Kok da bujikha? Hwnkha hwnkhe A ni opposite chwng tam mankha oro D. So chwngno question o tam san D ni opposite tam hin sankha na bla? Hwnkhe D ni opposite wng sinai A. A bo option o tong, B option o tong. Suppose chini o question o no gurri nai chwngno oro C ni opposite tam wngnai hin swngkha. Aphuru tam wngkha mo? Naila. A ni simi twma twma alphabets tong bai naidi o jaga. A tongo, B tongo, C tongo, D tongo, E tongna bla. Hwnkha hwnkhe bo alphabet kwrwi oro F, karon A ni simi F jora twi to soita wngkha na bla. Ar kaisa dice ni soita no face tongo. Oboni bara tei tong maya. Kuno ludo guti o sokani upor 7, 8 hin phaiya na ble. He de ba? So, jodi no question o C ni opposite tamo hin san phuru hwnkha hwnkhe aphuru hwnkhe F wngkha bini answer. Thik he? Chalo next, moving to the next question. Chalo, mo tabuk tamo hin saoka. Four forms of the dice are shown below. In the dice, Which digit will be on the surface opposite to the digit 4? Hwnkha oro hwnkha opposite sano ka sabni, 4 ni opposite sanka. Ye tamni saka target je jekono duita dice no compare khainai, and compare khaina thangwi nai tam nainai je question o swngjak ka a number to tong, ar a number bade alka kono common number eba alphabet to tong. Jese ki ang oro 1 bai 2 no teisa compare da khai man nai di. Jese ki oro 1 tongo, oro 5 tongo. O dice o bo 1 bai 5 tongna ble. Er mane chwng oro tei 1 bai 2 no tei compare khai manliya. Thik hai? Chwng bo bai bo khai khe chini suitable. Na de oro 4 gwnang jat nugwi tongna bla, hwnkhe mo bai mono compare khai lainai. Khai nai no, mo bai wngya hwnkha khe hoito ba alka option ma rwtuknai. Option o to tongo, mo bo chini bagwi onek matter khaio. Bujikha? Hwnkha khe jese ki ang oro 4 gwnang jat jehetu mankha, 4 bada alka kono common alphabets ba common number da tong. That is oro 5 tong, oro 5 tongna bla. Hwnkhe let's say, let's solve obono puila khai nai legena. Hwnkhe 5 jehetu common ba 5 ni simi no counting start khai lainai. Hwnkhe 5 ni simi start khai khe tang kha oro 5, uske baad 2, clockwise direction o do, 5 ni simi clockwise direction o. Hwnkhe 5, uske baad wngkha 2. Kaham khe bujina try khai di, aswk bo easy ya, and aswk bo kuthuk ya, thik hai? Uske baad oro wngkha 5, clockwise direction o swikha hwnkhe, omo hai, aboni pore wngkha 4, oboni pore wngkha chini oro 6. Hwnkhe chwng oro tam tam opposite mankha naila. Chwngno question o 4 sanmani, 4 ni opposite chwng oro 2 da mankha. 2 manwi paikha hwnkhe chini oro nahadi option o 2 to tong ba. Kwrwi. Hwnkha hwnkhe chwng teisa different approach ma narwknai. Different approach mane tei alada duita no compare khai ma nainai. Kok de bujikha? Tei alada duita no compare khai nai laiya. Jese ki chwng oro 4 ni opposite 2 swng tongjak. Hwnkhe since on chini oro option o kuno jaga 2 kwrwi ba. Hwnkhe chwng je oro 1 number bai 3 number no compare khai naimani omo kunu helpful wngliya. Chalo choro, koi baat nahi. Buji buji khai di. Tabuk next bo bai bo no compare khai nai. Tamni saka 4 gwnang jat wngna nangnai. Hwnkhe 4 gwnang jat bobo tong. Let's say ang oro nugwi tongo, oro 3 number bai 4 number 4 by 4 common tongo. Hwnkhe 4 bada alga kono common number da tong naila? Kwrwi. Hwnkhe chwng bono compare khai mano. Compare bahai khe khainai, clockwise direction o swinai. Hwnkhe clockwise direction o swikha hwnkhe tang khamo. Naidi, puila 4, aboni pore hwnkha hwnkhe 6, aboni pore hwnkha 5. Uske baad obono no 4 ni simi swikha hwnkhe tang kha 4, thereafter 2 and 3. Tabuk naidi jani jani opposite da kogwi tongkha. And option o bo da tongo, bo khel ma khainai do. Hwnkhe jese ki oro chwng 5 ni opposite 3 mankha, ba 3 ni opposite 5, 6 ni opposite 2. Hwnkhe 4 ni opposite to 4 kuno dino wng manglak, karon same face ekbar no tongo ba. Hwnkhe oro bo number missing naidi. Jese ki 2 tongo, 3 tongo, 4 tongo, 5 tongo, 6 tongna bla. Sab kwrwi, 1 kwrwi o jaga. Hwnkhe 4 ni opposite wng sinai 1. Hwnkhe 1 le option o to tong. 1 option o tongo, that is C. Kok de bujikha naidi. Thik hai, teisa o video no teisa bwskang simi soton sotonwi naidi, so that easy khe buji thangan. Filhal right now obono screenshot bui nadi, oro chwngno question o tam mo norokno solve khaidi. Question number wngkha obo, bathari nong bagwi question number ang show khai rwano. This is the question number 3. Solve khaidi, A B C ridi ano comment box o reply ridi. Thik hai, overall mo kisa buji khana, chwng tao unboxing khailainani. Bujikha, unboxing explain khaibai pai, chwng previous year question no solve khailainani. Thik hai, video no besi log rinan try khaiya, so that chwng maximum questions and maximum clarity manna o chapter ni. Bujikha, so this is the question number 3. Chalo, come to the point, that is, chini oro phaikha tabuk. Acha, 7 number kaisa khai paigrana, uske baad 7 number paikha hwnkhe chwng unboxing no khailaisino. Jaise ki dekho, hwnkhe oro chwngno tam sing which opposite 5 hin swngna bwla. Hwnkhe chini oro common number tam tong ba, nukjagwi tongo oro 3 by 3 common he da. Hwnkhe 2 by 2 bo common wng tongkha. Ei to, tabuk wngkha tabuk question no porinai tok. From the following two different appearances of dice, find out the number which is opposite of 5 hin swngo. Hwnkhe 5 ni opposite tamo wngnai hin sao. Chalo. Puila oro chwng jehetu common manwi paikha, common ni simi chwng suru khaigrana, aboni pore sai rwano. Option bai bahai khe eliminate khailainani. Bujikha? Okay, chwngno question o swngkha tamo 5 ni opposite tamo wngnai hin sao. Hwnkhe nahadi oro, ang jodi no 2 ni simi suru khaikha hwnkha hwnkhe chwng oro tamo mankha 2, 3, 5. Oro ang jodi no 2 ni simi suru khaikha hwnkhe 2, 6, 3. He de ba, omo hai wng tongkha. Tei kaisa no bo ang swi tongo, bujidi. Jese ki ang oro 3 ni simi jodi no counting start khaikha hwnkhe, tamo mankha oro 3, 5, 2. O jaga ang jodi no 3 ni simi counting no start khaikhe tamo mankha? 3, 2 and 6. So chini oro tamo lab wngkha naila. Ang oro bo 2 ni opposite 6 wng tongkha, ar oro hwnkha hwnkhe 2 ni opposite 5 wng tongkha, eba 5 ni opposite 2 wng tongkha na ble. Hwnkhe 2 mamang duita, duita ni opposite bahai khe wngnai ba? He da, kok clear da nai da ani? Ang oro 5 ni opposite 3 manjak. Hwnkhe 3 ni opposite abar 6 bo manjak ya de ba? Ba 6 ni opposite 3. Hwnkhe 3 to duita, duita jaga bahai khe tong manai sa? He de ba? Hwnkhe jephuru mohai complication situation wngo, aphuru kaisa kok muitu narwkdi, there is a called standard dice. Standard dice, ang oro swi nadi, omorok note down khaidi, standard dice ni rule kaisa. Standard se do mo, standard dice. Hwnkhe standard dice ni rule wngkha mohai. Je ni bepari opposite swngo, je number ni bepari opposite swngo, a number bai twma number no plus khlaika hwnkha hwnkhe 7 phai. Jese ki ano 5 ni opposite swngkha, 5 ni loge oro bwswk number no plus khaikhe chwng oro 7 man. Abo nongo bini opposite, hwnkhe chwng oro 2. Let's say chini o question o swngkha oro 3 ni opposite tamo wngnai hinwi. O question o no chwngno 3 ni opposite bwswk hin swngkha hwnkha hwnkhe tangnai. 3 ni loge bwswk number no plus khaikhe chwng oro 7 man. 4, hwnkhe aphuru wngkha mo bini answer 4. Kok da bujikha naidi. So, jehetu chini o jaga duibar duibar compare khai nai wngliya na bla, 2 bai 2 ni simi bo start khai nai kha, uske baad 3 ni simi bo ang compare khai nai kha na bla, chwng ultimately kunu conclusion o sogwi liya, sogwi liya hwnkha hwnkhe standard dice ni rule. Hwnkhe standard dice ni rule tamo hin saka, the sum of opposite faces must be 7. Swina di obo word. Tamo hin saka, duita face ni opposite rokno plus khlai kha hwnkhe 7 wngna nangnai nangnai. Jese ki ano oro romdi kanani ba 1 ni opposite tamo wngnai hin saphuru hwnkhe aphuru tangnai, aphuru khe 6 wngkha mo. 2 ni opposite tamo wngnai, aphuru hwnkhe 5 wngkha mo. Clear da wngkha naidi concept. Thik hai? So mota mota ang oro nongno oro ri ribai kha. So naidi, bo bujikha. Thik hai, buji hwnkha hwnkhe definitely sadi. Jodi bo tai kaisa video twi haino try khayano, pura jaga previous year questions mamang solve khailainai. Bujikha? Omo hai kheno kaisa kaisa pura topic topic pai rinai apatoto initially. So that bwskango to exam kwbangma ba motamuti jate cover khai manai jat. Chalo, now this is what we call the unboxing one. Hwnkhe unboxing khaima swkang puila nongno unboxing ni basic puila explain khai rigrana, thereafter norokno naidi, norokno solve khai mano. Unboxing kwbangma babe unboxing khai mano. Jaise ki, these are the unboxing. Thik hai, let's say abo wngkha 1, 2. O numbering just khe phano wng mano do, je mo hai khe wngna nanga na tei kono kok kwrwi. Thik hai, ang just ani randomly khai tongo, norokno so that clear khe concept khai ri manani. Thik hai, dekho isko. Oro different different ni unboxing ri rikha. Ek, dui, tin, char. Ha, thik hai. Tei bo different different unboxings phaio, but ekbar pattern buji na khangkai, jes khe phano phaitong, norok nijera no solve khai manani. Chalo, unboxing ni fund actually mo hai. Je kono kaisa jaga ni simi suru khai di do. Oro ni simi suru khai kha. Hwnkhe kaisa gap wngwi nai je kwlaio. Jese ki 1 ni simi nwng oro kaisa gap, kaisa nok baharwi nai nwng 3 ni ro sogwi kana bla. Hwnkhe 1 ni opposite 3 wng thangkha. Thik hai, straight line no puila target khai di ta. Uske baad chini oro tam tong, 2 tong na bla. 2 ni simi jodi no kaisa number bahar kha hwnkhe ang oro 4 o sogwi na bla. Clear? Hwnkhe 2 ni opposite wng thangkha o jaga 4. Hwnkhe baad baki sab tong si ba o jaga. 5 by 6 tong si na bla. 5 by 6 wng sinai definitely opposite. Zigzag wngkha hwnkhe opposite wngo mo hai ta. Thik hai, teisa naigra di tamni saka. Kaisa number ni simi baharwi tei kaisa number o thangkha hwnkhe se borok opposite wngo. Jese ki oro 1 ni opposite wng thangkha 3, 2 ni opposite wng thangkha oro 4, hwnkhe ba tai tongma se matro 5 by 6 ba, 5 ni opposite wng thangkha oro 6. Barobar next. Tei kaisa oro naidi tabuk, oro romkha oro A, B, C, D, E, belai da swi paijak oro. E, oro belai swi paijak kha. Do choita swngna tongmani. Chalo, koi baat nahi. E, hwnkha hwnkhe F. Hwnkha o jaga romdi khali. Khali khe khali, do kono wngya. Naigrana, tobo nongno clear khai rigrana, doubt. Hwnkhe bahai khe wngnai. Oro actually mistake hin saimano, atwi wngmaya ta. Bujikha? Chalo, tobo ang mo huino risino. Olo khe confusion torok nai se. Jehetu dice ba, dice to choita se bole face. Soita face ba hwnkha hwnkhe soita no box wngna nangnai ta, ba soita nok no wngna nangnai. Thik hai? Acha, hwnkha hwnkhe oro tangkha ang oro E swi rikha. Tamni saka ba nokno bahai khe opposite wngna klai. Kaisa nokni simi tei kaisa o bahar di. A ni simi gap wngwi nai boro C da wngkha. Hinkhe A ni opposite wng thangkha sabo C. B ni opposite wng thangkha sabo D. Tak sab bai sab baki tong siba F bai E simi tong sina bla. Ke F bai E bo nahadi F ni simi kaisa nok bahar jagwi no E o thangkha na bla. Ke E bai F bo wng thangkha oro opposite. Clear? So, mo wngkha basically tuktak tuktak unboxing ni funda. Acha. Tabuk oro tei kaisa sai risino, jehetu oro chwng khai no tongo ba. Jeske chwng oro first yang side ni o unboxing wala no chwng khailai phuru, ang oro tam tam ni opposite mankha. 1 ni opposite chwng oro manjak 3. Uske baad 2 ni opposite manjak tamo 4. Hai da ba? Uske baad 5 ni opposite manjak tamo wngkha? 5 ni opposite wngkha chwng oro 6 manjak. Hwnkha hwnkhe 5 ni opposite wng thangkha oro 6. Thik hai? Aswk jora to chwng clear wng thangkha. Hai da? Acha, opposite bade tabuk tamo wng tongkha? Chwng jodi no kaisa box khlaikha hwnkhe to box to mohai wng ble. Mohai kheno box wngma kwlaio. Hai da? Muitu narwk di je opposite face rok kuno dino gana gana phiyongo nangwi tongmaya. Very important kok sai tongo abo, kaham khe khunju kai narwk di. Opposite face rok oro tamo 1 by 3 opposite wng tongkha na bla, 2 by 4 opposite wng tongkha na bla, 5 by 6 opposite wng tongkha na ble. Hinkhe o opposite rok kuno dino o jaga phikung bai phikung nangwi tongmanglak. Kok de bujikha? Hinkhe je borok je phikung bai phikung nangmano hinsa o adjacent sides ba adjacent face. Muitu narwk di. Thik hai? Abagwi no kaisa lecture o ang pura cover khaimaya ta, bujikha? Hai hino hoito ba minimum at least duita topic ba duita video nango, so that joto topic ang jate cover khai norokno exams ni bagwi prepare le khai manani. Tamni saka oro 1 ni opposite 3 wng manglak. Ai sorry, 1 by 3 phikung bai phikung nangwi manglak. Let's say nwng oro 1 rikha. Bujikha? Tai o duita nogo ta nwng tai oro 3 hin tai ri manliya. Tangwi? Karon 1 ni opposite se 3 hinkha hwnkhe ba, hinkhe opposite to ulta phasingo se wng tong sinai ble. Hinkhe nwng bwskango se nini saka twi se 1 nugwi tongkha hwnkhe ba 3 no tai bahai khe nuk sinai ba. Kok de bujikha? This is the concept actually. Thik hai? Hwnkha hwnkhe tabuk 1 ni opposite tai 3 wng manliya, ai mane 1 bai to oro tai 3 phikung nang manliya. Reason wngkha opposite wngma bagwi. Thik hai? Hinkhe oro tabuk tang mansinai, oro hwnkha 2 wng nai. Je matro nwng oro 2 swikha, 2 ni loge oro nwng tai 4 hin swi manglak. Tangwi? Karon oro already chwng oro 2 by 4 opposite wng laijak. Opposite se hwnkha hwnkhe borok oro phikung bai phikung nangwi manglak. Mane adjacent wng manglak. Kok de bujikha? Hwnkhe o jaga eba 5 eba 6 wngnai ta. Thik hai? Eba 5 eba 6. Just pono. But jani jani opposite rok kuno dino oro phikung bai phikung nangwi tong manglak. Thik hai? So this is the overall concept about the dice. So obo o portion no kisa kaham khe norok nai di, bar bar o jaga no video no twrwk twrwk khe bujinani try khai di. Ang oro jeswk jora twi buji rinani try khai rikha. Thik hai? Tabuk koyekta question solve khai khe norok clear wng thangan. Thik hai? Chalo, now come to the point. Nahadi. O question no tabuk tamni saka je choose from the four answer figures the figure that will formed when the question figure is folded onto a box. Oro kaisa tamni saka unfolded rijak tongo. Obono chwng jodi no box o swnamkha hwnkha hwnkhe bobo wngnai hinsa o correct answer. Question da bujikha nai di. First then foremost target sob somoi question bujidi bujidi hinsa o. Ang ani offline students rokno bo sob somoi sao, first question no bujinani try khai di. Bujikha? Chwng to sob somoi omtwi questions rok bai deal khaya ba. Hai da ba? But target romdi sob somoi question no kaham khe bujinani. Thik hai? Kangkha bahai nahadi tabuk. Tamni saka ang nongno kaisa number bahar kangkha tai kaisa number o thang kangkha borok opposite wng thango. Bujikha? Hwnkha oro nahala. Om bai omo opposite wngjak da. Same same face kintu do. Oro star bai star bo oro face same wngjak. Uske baad triangle bai triangle bo oro opposite wnglaijak wngna bla. Hwnkhe concept tamo ba? Je similar mane opposite rok kuno dino phikung bai phikung nangwi tong manlai glak. Bola tha maine ye aapko. Hai da ba? Hwnkha hwnkhe chwng oro tamo mankha? O je oboni opposite no mo wngjak hai da. Ang oro hoito ba different different color rikha ba norok ba bujino nai di. Mo ang green khai rikha, omo ang green khai rikha. Opposite rok no ang oro green khai rikha. Thik hai, norok kisa nuknani problem khe zoom khai nai di ta do. Triangle no ang oro blue khai rikha, triangle no ang oro blue khai rikha. Hingke mo ba black ba black no tonwi rikha. Hingke nahadi, tabuk chwng oro tamni saka, o question folded into a box. Hingke bobo chwng oro box swnam man sin chwng he da. Cholo chini concept no naidi. Concept no naikha hingke chwng naila. Bom bai bom opposite ba, mo bai mo opposite ble. Hingke oroni bobo wngwi man. Ang toro figure se remove hai khai rijak. Okay, chalo choro. Kono wngya. Jese ki oboni opposite A number no puila compare khai nai legena. A number o to mohai photo to tongmani ya, mohai se tongmani je circle ni bisingo. He da, naila. Circle ni bisingo kaisa square dajak tongmani. A square o kwcharo dot tongmaya da, naidi. Wngko, atwi ble. He da, hingke circle, jese ki oro to circle, circle wala to omo hai kunu figure se kwrwi o jaga. Hingke mo already tei wng manliya. Tangwi karon mo nahadi mo figure miliya. Karon circle ni bisingo square se tongmani kaisa. Bad baki to milio, omo tongo, star tongo thikno. Kintu tei kaisa to miliya na ble. Hingke option A automatic bad. Thik he? O option no dang naidi, bujidi. Star ni opposite to star no. He da? Uske baad triangle ni kwcharo dot gwnang, triangle ni kwcharo dot gwnang opposite rok no, star by star opposite no. Hingke naila, omo wngnani chances kwbang. Tangwi karon nahadi. Omo bai same figure tei nangjak kwrwi na bla. Ba triangle bai same triangle bai triangle nangjak kwrwi na bla. Ba star by star nangjak kwrwi na bla. Hingke bono wngsinai bini correct answer. Thik he? Naidi, bu buji tong. Tangwi hingka hingke nadi, chini oro triangle to ulta se ble. Hingka hingke chini o C bai D hingke tangwi manglak ba. O triangle tongo thik no, kintu triangle ni kwcharo oro dot kwrwi nugwi da tong. He de ba, star tongo thik no. Hingka hingke omo tongo thik no. But omo circle ni kwcharo se square, but omo to square ni kwcharo se circle ya de ba. He da, so omo bo wng manliya. C number is gone. D number wngwi da man. Jese ki oro chini circle tongo, circle ni kwcharo hwnkhe square, square ni kwcharo dot tongo thik no, star tongo thik no, star ni por oro tam tong nahadi oro. This is triangle tongo thik no, kintu o triangle tamo ulta wngjak ble, bukhuk bokhorok, bokhorok saka phasing se kwplangjak. Ba chini oro le nahadi, chini o figure o tam tongmani, bokhorok kwpla tola se bwlasa. Hingkha hingke ekmatro o option o no bokhorok kwpla tola phasing wngjak. Kok de bujikha, oro triangle tongo thik no, oro star tongo thik no. O duita question no naidi, kaham khe zoom khai naidi o jaga. Ang hoito ba nokno tei kisa zoom khai risino. Taki samajh mein aaya aap logo ko. Difference bo jaga wngwi tong, eko nahadi. Oro bo triangle ni kwcharo star gwnang, mane dot gwnang no, star gwnang, tei circle ni kwcharo square gwnang, thik no. Oro bo same no. But kaisa jaga pherwi thangkha bo jaga, je jaga pherkha abo wngkha chini triangle ni structure o pherwi thangkha. Chini unboxing tongphuru hwnkhe chini triangle rok nahala bahai tongmani ulta tongma ble. Hai de ba ulta ni kwcharo se dot. But oro le tamo wng tongkha ba. O jaga to triangle mo hai se wng thang sio. Saka phasing se kwplang tong sio. But chini o jaga tola phasing se kwplangjak. Je jaga B wngkha correct answer. Nukha? Bahai level ni questions phai. Complications bahai. Thik he, twrwk twrwk khe naidi hai hinwi no. Aswk bo easy hai bo ma tongano puila puila phuru. But not actually that one easy. But o dice wngkha emon ekta topic je jaga question rok phaikha hwnkhe kuno mote chwng miss khai se maya. Bujikha, definitely 1 mark chaka phainani nangnai dice o. Bujikha, dice rogo bul khai kabo khele tai wngliya. Thik he, chalo. Next, 9 number question. Tamni saka, three positions of dice are given below. Identify the number on the face opposite to 6. 6 ni opposite tamo hin sao. Tamni saka ba nongno je question o je ni bepare swngo bo, bo dice o tong naina nangnai. Ar o number bade alka kono common number duita dice o tong omo naina nangnai. Jese ki ang o duita no compare da khaiman. Oro 6 tong, oro 6 tong na bla. 6 bade alka number common kwrwi hingkha khe chwng khai mankha mo obono. But oro 3 tongo, oro 3 tongma bagwi chwng o duita no tai compare khai se manliya. Clear? Next. Omo bai omo no compare da khai man. Naila. 3 bade tai oro kono solai solai number kwrwi na bla. Thik he, hingkhe chwng khai manani chance tongo. Okay, mo kaisa chwng option bokhorogo toni gra kha. Ta 2 bai 3 no chwng compare da khai man. Naila, 6 tongo, 5 tongo, 3 tongo, oro 5 tongo, 3 tongo. Hingkha hingkhe 2 bai 3 to tai compare khai manliya. Karon duita duita oro common face wng tongkha. Kok da bujikha? Hingkha hingkhe duita duita common face tongkha hingkhe chwng bono solve khai maya. Hingkhe comparisons bo bai bobo ni simi wng sinai. The comparisons will be between 1 number by 3 number ni bisingo. Comparisons khaina thangkha hingkhe tam bai number start wng sinai. Je common number aron simi no start wng sinai. Jese ki 3 common, 3 ni simi start wngnai. Bahai khe start wngnai? Clockwise direction o start wngnai. 3, 2, 6. Oro hwnkha hwnkhe 3, 5, 4. Clear? Hwnkha hwnkhe jehetu chwngno question o 6 ni opposite se sano ba, hwnkhe 6 ni opposite chwng oro already manwi paikha 4. Hwnkhe the correct answer will be 4, B. Thik hai, bujikha naidi. Chalo, tabuk again unboxing tai kisa, oboni bad baki questions le. Hwnkhe omo kaisa screenshot bui narwkdi, 11 number, mo norok khaisidi. Similar type ni questions tai khailailiya. Ang jese ki 12 number da, chini 13 number. Ha, 13 number kaisa question. Let's solve. मजा आएगा 13 number question को करने में। Naidi tabuk tamo saka. Three views of the same cube are given. Same cube no hin sao, kintu different different views rijak. Okay, all the faces of the cube are numbered from 1 to 6. Jehetu cube se hwnkha hwnkhe ba ang nokno sajak bwla chapter ni bumung samtam dice eba cube hinwi sajak. Bujikha? Hwnkhe jehetu dice ba cube ba ludo 1 ni simi chokka 6 jora no bwle number ba. Hwnkhe select one figure which will result when the cube is unfolded. Hwnkha hwnkhe obono jodi chwng khulukha hwnkha hwnkhe oroni bising bobo unfolded wala jat wngnai hin swngo. Oro chwngno rijak, tei rijak hwnkha hwnkhe bobo unfolded wngnai. Clear da? Thik hai? Okay, now come to the point. Ang oro kisa zoom khaisino. Thik hai? Kaham khe naidi. This is very interesting. Kaham swrwng paino kaisa question khaima baino. Tabuk ano tamo wngjak, jese ki 1 number o jaga. 3 bai 5 oro tamo, phikung bai phikung nanglaijak wngna bwla. Tar mane 3 bai 5 tai opposite wngliya. 2 bai 5 phikung nanglaijak mane 2 bai 5 opposite wngliya. 3 bai 2 bo tai opposite wng manliya. Clear? Tai bobo bobo 1 bai 3 bo tai oro opposite wng manliya. Karon borok phikung nanglaijak. 1 bai 5 bo tai opposite wng manliya. Barobar? Uske baad 3 bai 4 bo wng manliya, 2 bai 4 bo wng manliya, 2 bai 3 bo wng manliya. Clear wngkha na bwla? Phikung nanglaijak rok kono dino opposite wngya. Thik hai? Acha, chwngno oro tam kari ni kisa nai nai phigrana. Three views of the same cube are given. Okay, all the faces cubes are numbered from 1 to 6. Select one figure which will result the cube is unfolded. Hai da ba, bobo chwngno unfolded result ri tongkha. Okay, chalo. Filhal hum log solve khaigana chini basic concept bai. Chwng saimano tamo je 4 by 1 opposite wnglaijak. Uske baad 5 by 2 opposite wnglaijak. Hwnkha hwnkhe 6 by 3 opposite wnglaijak. He da? Mono bwle kaisa number bahar kha hwnkhe opposite hin sakha na bwla. He da ba? Hwnkhe opposite hwnkha hwnkhe o jaga ni concept bai je o unboxing ni wala concept bai mili naidi. Hwnkhe 2 by 5 to oro opposite ya. Hwnkha hwnkhe oro 2 by 5 opposite da wngjak. Wngjak wngkha na bwla. Iko. Hwnkha hwnkhe option number A bad. Kok clear khaidi. Oro chini cube wala je format rijak o jaga 2 by 5 opposite wngjak, 3 by 5 opposite wngjak, 2 by 3 bo to opposite wngjak ya ba. Hwnkha hwnkhe o jaga chwng tam nukha ba oro 5 by 2 opposite wng thangkha na bwlasa. He de ba, hwnkhe oro opposite ya swngjak hwnkha hwnkhe unboxing o chwng oro bai khe opposite wngwi sikha ba. Hwnkhe mo bad. Kok clear da? Thik hai? Or jese ki chwng oro tam manjak 4 by 5 opposite wngjak. Tai 3 by 1 opposite wnglaijak. Uske baad 2 by 6 hwnkha hwnkhe teisa opposite wngjak. Hwnkhe 2 by 6 opposite wngwi da man? Chini oro naidi. Wngwi da man durer kok, puila naigana chini oro je je diagram tongmani om bai chwng solve bwswk jora twi khai man. Jese ki oro nahana ba 1 by 3 opposite wng maya na bwle, karon borok phikung nanglaijak se. 1 by 5 bo opposite wng maya, karon borok phikung nanglaijak. But o jaga nahala 1 by 3 opposite wng tonglai khana bwla. Oro 1 by 3 opposite wng tonglai khana bwle. He de ba, hwnkha hwnkhe option B bo oro gone. Clear? Next. Oro 6 by 3 opposite wngjak. Thik hai? Uske baad 4 by 1 opposite wnglaijak. He da? Uske baad 2 by 5 oro opposite wnglaijak. Hwnkhe mo wngwi da man? Wngwi da man naidi. So oro 2 by 5 opposite wng maya hinwi chwng 1 number photo agin sure wng thangjak. Je 2 by 5 already phikung nanglaijak, kintu o hisabe hwnkhe 2 by 5 already opposite wngjak. Bad baki conditions mili tongthwng, kintu o condition to mili liya na bwla, je mili liya hwnkha khe automatic no wrong. Clear? Thik hai? Chalo, ab dekhte hain D number option o kono mistake da tong. Jodi bo tai to kwrwi kha, solve khaijaknai ba compare khaijaknai. Hwnkhe MCQ type o jehetu charta option ni bisingo tinta se wrong thang bai kha ba, D number no correct nani chances kwbang. Phir bhi, chalo nai nailaigana, tabuk ekdom confirm wngwi nani, concept clear khainani. Jaise ki oro 4 ni opposite 5 wngjak, 1 ni opposite 2 wngjak, hwnkhe 3 ni opposite tamo 6 wng thangkha na bla. He da, naila chini o jaga box ni tongma jaga, kuno jaga 3 bai 6 phikung nanglaijak da tong? Kwrwi, tangwi oro to 3 by 6 already opposite swngjak hwnkha ba oro phikung nangnani kuno chance no kwrwi. Kok de bujikha? Or oro tamo wngjak, tam bai tamo, acha, obono swina ma chao. 4 bai hwnkha hwnkhe 5 opposite wngjak. Uske baad 1 bai hwnkha hwnkhe 2 opposite wngjak. 3 bai hwnkha hwnkhe 6 opposite wngjak. Hwnkhe borok jara opposite wngjak, borok kebo borok kebo bwskangni o sakani oro phikung nanglaijak da tong naidi. Clear? Hwnkhe 4 by 5 to opposite si, hwnkhe oro 4 ni loge 5 kuno jaga phikung nanglaijak da tong naidi. Kwrwi, to ye satisfy khaigra kha. Correct hai ye. 1 by 2 oro naidi, kuno jaga phikung nanglaijak da tong, tinta photo ni bisingo. Is there any 1 by 2 nanglaijak? Kwrwi, so ye bi satisfy wngkha, karon 1 by 2 opposite se wnglaijak wngkha, hwnkhe ba bahai khe borok phikung nangnai ba. Thik hai, 3 by 6 opposite wngjak, hwnkha oro 3 by 6 kuno jaga nangjak da tong? Kwrwi. So 3 by 6 already correct. So option D is the correct answer. Tei da bujikha naidi. Je samani no teisa question no screenshot rok bui nai compare khai naidi, nije nije solve khlai kha hwnkhe, saichung saichung analyze khe buji khai kha hwnkhe teibo concept clear wng thang anw, tai jibono pokya jat. Thik hai? So naigra di buda bujikha, ang mono tobo norokni bagwi screenshot ni bagwi ang teisa clear khai rikha, teisa video no pause rok khe sutonwi rok naidi. So this is the question, you try to solve this question. Thik hai? Clear? Chalo, now the 14 number question. What is the 14 number question? Je, which of the following cubes can be created folding the given figure? Bono fold khai kha hwnkhe figure swnam man hinwi sao 14 number. Hwnkhe 14 number ni no chini oro photo tongmani. Thik hai? Kahan hai? Ha. Eko. Oro ni bisingo unfolding rijak oro. Unfolding rijak hwnkha hwnkhe ABCD ni bisingo bobo wngwi man hinwi swngo. Fold khaijak wngwi man. So, let's come to the concept. As we know, chwng tam saiman je kaisa number no bahar kha hwnkhe tei kaisa opposite wng thango. Mo to chwng saiman sukha. O hisabwi naikha hwnkhe hamko mila kya? E by B oro opposite wng thangjak, swi na di bono. Or F by oro C opposite wng laijak. Wngkha? Or A by D oro opposite wngjak. Clear? Jehetu borok opposite wng thangkha, kuno dino borok phikung bai phikung nang tonglai manlai glak. Aboni belai phanda ba. Jehetu nanglai tonglai man glak, hingkha hwnkhe tabuk naidi. Tabuk ABCD no chwng option bai eliminate ma khailai sinai. Jese ki oro B by E opposite da? Oro B by E nanglaijak wngkha na bla? Nukha na bla oro? Option number mo automatic bad. Thik hai? Next. Tam bai tamo tong? A by D, uske baad F by C. Tei tamo E by B. Oro naila kuno jara opposite rok phikung nanglaijak da tong? E ni opposite to sabo B se ble, oro B kwrwi na bla. F ni opposite C se ble, oro C kwrwi na bla. A ni opposite D ba D ni opposite A wng na bla, oro A kwrwi na bla. So B is the correct answer. Tai bad baki naina se nangliya. Tobo norok better clarify wngna bagwi jodi no check khaina muchungkha definitely. Jese ki oro E by B opposite wngjak wngya de ba? Wngjak hwnkhe oro nahala oro E by B phikung bai phikung nang tonglaikha bla. Tamo automatic no bad wng thangkha. Opposite rok tangwi phikung nang tong ba. Clear? A by D last point oro A by D tamo opposite wng laijak. Hwnkhe A by D jodi no opposite hwnkha oro A by D tangwi phikung nanglai ma tonglaisa. So ye bhi gaya. Kok de bujikha? So this is how we solve the dice. Ang pura unboxing ni simi boxing bahai khe khaijaknai, boxing ni simi unboxing bahai khe khaijaknai, everything sai rikha. So tabuk nongni bagwi previous year question no solve khailaisino. Saimya video jani bwswk logwi tong. So previous year question ko chalo solve kiya jaye, maza aayega, maza hi aa gaya. Chalo ab dekho previous year questions karenge na. Tak nahadi. Ab obno naila 23 number no. Kaham khai. Puila jara buji paikha obno pause rwi nai naidi, bono solve khaina try khai naidi. What is the question? By folding the given paper, which of the following box can not be made hinsa? Bobo swnam manglak se, o bo baksa baksa aswk khe rwngwi thango hinwi no over confident thango, o not rok no khel khaiya. Bobo wngwi manglak se hinsa o. Kok da bujikha? Thik hai? So dekho na, tei kisa zoom khai risina, maja to aa raha hai. Ang jeswk bujirinani interesting wng tongo, moja manwi tongo, norok bujinani interesting da nangjak, nai naidi. Maja aya to comment kaisa khai rwdi, maja aa gaya hinwi. Thik hai, chalo dekho. Yaha per tam tam mankha chwng oro, N ni opposite oro X mankha, Y ni opposite ang oro B mankha, ba B ni opposite Y mankha. Thereafter, A ni opposite L mankha na bla. He de ba? Hwnkhe borok opposite, je opposite no swina di. Thik hai, jephuru norok ekdom rwngwi thangkha na, morok tei swina nanglak. Mokol bai nugwi no khai manano. But ang jehetu nokno explain khaina nang tongo, ang haini pura twrwk twrwk khe khai tongo. Thik hai? Emon bhabe no swrwngdi, jate tai alka jaga kon jaga swrwngna nangya jat khe. Thik hai? Chalo dekho, ab kya hai, bobo cannot be seen sable. Hwnkhe oro A bai L tamo wnglaijakmo opposite ya de ba? Hwnkhe A bai L oro phikung nang tonglaikha. He de ba? Hwnkhe phikung nang tonglaikha, mo no wng thangkha correct answer. Bus paikha. Cannot seen sao. Hwnkhe borok opposite swngjak hwnkha hwnkhe oro le cannot nung tongkha na bla. Thik hai, chalo, phir bhi tobo nongno tep details o sai tong. Jaise ki Y ni opposite oro tamo, ba Y ni opposite oro B wng na bla. Hwnkhe oro B kun jaga to tong? Kwrwi, er mane Y ni opposite B no wngjak. N ni opposite X da o jaga, hwnkhe N, oro N nukjagwi to tong X ni loge, nukjakya na bla. Hwnkhe opposite ni bagwi nukjakya ble. Hwnkhe L ni opposite tamo A wngjak na bla. Hwnkhe L ni opposite oro A, opposite wngwi tongwi kha, abagwi no oro A kwrwi. He de ba, hwnkhe to mo to can see wng tongkha. Mo to wngwi se tongkha. He de ba, hwnkhe chwngno to bobo wng maya se hinwi sao ba. Clear da wngkha? Hwnkhe mo khe actually kubui dice wngwi se thangkha. Thik hai, tak obono nai naidi. Again, A bai L opposite, hwnkhe A ni opposite oro L kuno jaga nangjak kwrwi na bla. C number. Thik hai, hwnkhe B kata, A ni loge tamo L opposite, L to oro nangjak se kwrwi. B ni opposite sabo Y, oro Y nangjak kwrwi na bla. Opposite ni bagwi nangjak ya. N ni opposite X, hwnkhe oro nahadi X nukjak ya na bla. Hwnkhe mo actually kubui dice wngwi se tongkha. Wngwi tongkha mo kata. A ni opposite L kwrwi, Y ni opposite B kwrwi, X ni opposite N kwrwi, kwrwi, hwnkhe mo bo kata. Kok de bujikha tabuk, hwnkhe chwngno question o jehetu bobo wng manglak hin sao ba. Eko, cannot be made hin sao, bobo wngwi manglak. Kok de bujikha, so A is the correct answer. Bo bujikha naidi. Thik hai? Maja aa gaya. Atwi kheno, jodi no question topic rok buji tongkha hwnkhe kisa bujikha hin sadi. So that ang bo bujinani je norok ang actually bujiri mankha. Thik hai, chalo, come to the point. Ye bhi hai, bo yaro phainai de question. SSC CHSL ni tier prelims o phaimani o question. Let's solve this one. Maja aa raha hai. Thik hai, video bwswk log tong, we don't care tabuk le. Norok, as long as norok buji tongo, it's fine. It's absolutely fine. Tamo wng saka je four different positions of the same dice are shown. The six faces of which are numbered from 1 to 6. Ek ni simi choi jora dice rijak tongo. Select the number that will be on the face opposite to the one having 1. Mane 1 ni opposite o tamo wngnai hin sao. Buji khna bla, questions rok bahai khe phai ko, ang nongni bwskango no proof bahai khe bai tubui tong. Exams o bahai khe phai, tam tam questions phai. So humko chahiye kon 1 ka opposite. Hwnkhe 1 ka opposite bahai khe wngnai, tam tongmani chini target. Bo dice o 1 tong nai di, uske baad 1 bade alka kono common to tong nai di. O duita no chwng oro compare da khai man nai di. Hwnkhe tai compare khlainai jodi no answer option o tong hwnkhe abono correct answer. Tai alka no compare khai liya. Hwnkhe oro 3 tongo, oro 3 tongo, oro 1 tongo, oro 1 kwrwi, oro 5 tongo, oro kwrwi na bla. So this can be compared. Hwnkhe ang oro 3 jehetu ang kaisa common figure manwi paikha, o duita ni hoiteno common mane compare khainani suru khaigrana. Option o tongkha hwnkhe abono correct, option o kwrwi hwnkha hwnkhe alka number bai ai alka tei duita dice no chwng teisa compare khai nai ano. Thik hai? Hwnkhe ang oro tamo 3 ni simi suru khaikha hwnkhe clockwise direction hin samani muitu da tong nai di. 3, 5, 1. और यहाँ से मैं अगर 3 से काउंटिंग शुरू करूँ तो ये होएगा 3, 4, 2. Wngkha, क्या हमको अपना आंसर मिल गया? Chwngno question 1 ni opposite sano. Hwnkhe chwng already 1 ni opposite manwi paikha na bla 2. To 2 option पे है क्या? Tongo D. So the correct answer is D. ठीक है, क्लियर? एक अनफोल्डेड वाला करते हैं, चलो। देखो क्या है, screenshot bui narwkdi, nong bagwi kaisa task tongo. Chalo, tamo hin saka je a cube is made by folding the given sheet. Hwnkhe in the cube so formed, which letter will be on the face opposite to B hin sao iko. Hwnkhe chwng oro B ni opposite tamo hin swngkha. Unfounded rijak tong ble, hwnkhe paikha blasa opposite of B tamo hin swngo. Hwnkhe ang nongno sajak, kaisa number ni hoite kaisa bahar kha hwnkhe no opposite wng thango. Hwnkhe A ni opposite B da wngkha, ba B ni opposite A da wngkha, hwnkhe A option o to tong, tongo, C o tongo iko. To C is the correct answer. Clear? ठीक है? चलो, ये वाला करो आप लोग। Tamo hin saka, which of the following figure can be formed on the folding the given open cube in the question? Hwnkhe oro open khe rijak tongo, bobono chwng hoito ba oro box khaijaknai da, oboni bad baki questions boro. 26 ka, हाँ, ये है bini. Acha. Mo bai khe khailini kha, naigarana. Ang kaisa photo o dai da twi heman borokno. हाँ, चलो, होएगा। Nugwi tongna, I hope. Let's solve puila. Oro M ni opposite O wngjak, P ni opposite R wngjak, hwnkhe bad baki sabo tong se oro N by Q. Hwnkhe oro N by Q wng thongkha borok opposite. Heda. Mo bo year ni question, CHSL ni question. Again, CHSL tier 1 ni question. ठीक है, o question kaisa khaijak ya na, acha khailaiya na, 22 bo khailaiya na, फिलहाल, हाँ, 26 khai pailaigra na. तो देखो क्या है, hwnkhe opposite swnglaijak, hwnkhe jera opposite bono swi paidi, chwng 26 number solve khai tong. Hwnkhe 26 no jodi no solve khaina thangkhe sab sabo opposite wngjak, oro M ni opposite wngkha sabo O, or N ni opposite Q, और कौन है? P ni opposite R. ठीक है? Hwnkhe jara opposite chwng sai mano, opposite rok kuno dino borok phikung bai phikung nangwi tong maya. He da ba? Hwnkhe oro N bai Q opposite wngjak hwnkhe oro nahadi N bai Q phikung nanglaijak da wngkha. Zoom khai risi tale. Dekho, chwng tam manjak ba N bai Q opposite manlaijak. Hwnkhe manlaijak hwnkhe borok tangwi phikung nang tonglai. We cannot accept this funda. Oro nahala, hwnkhe oro N bai Q nangjak na bla, to ye gaya bahar mein. Clear? P bai R nangjak, M bai O nangjak. Oro M bai O phikung bai phikung nanglai tonglai khana bla. Borok to opposite si. To ye bhi gaya. N bai Q opposite. Hwnkhe oro tangwi phikung nanglai tong. Mo bo bad. Ses, option D is the correct answer. ठीक है? Clear? Chalo. 22. 22 norok homework, nong bagwi homework, tang tei khailiya, norok buji solve khaidi. This is the homework for you all. Definitely omono solve khainai comment rwdi. A, B, C, D. Bobo wngnai. 22 wngkha omo hin sadi ta. ठीक है? Screenshot bui nadi phatsa do. Chalo next. Bwswk khon wngkha. Ha, chalo last question. Let's solve the last question. Ha, this is the question. 27 number question. Tamo hin saka, by folding the given paper, which following box can be made? Hwnkhe bobo chwng box no swnamwi man hin sao. तो देखो क्या है, अपना concept में clear रहो। 8 ni opposite sabo 9, लिख लो यहाँ पे, 8 ni opposite wng tongkha 9। और C ni opposite wng tongkha bwswk 2, C ni opposite wng tongkha sabo 2, nahadi. Bo exam ni question. Tei bo CGL rok ni question rok twi hai no. Tei kaisa video o. Channel no subscribe khai tondi, jara kwtal nugwi tongnai. B by A wngkha opposite. Barobar. Hwnkhe naidi. 2 by 9 opposite. A by sabo B opposite. He da ba? Hwnkhe 9 by 8 opposite. Hwnkhe A nungwi thangkha nahala. 9 by to 8 opposite wngna bla. 8 oro kun jaga to tong? Kwrwi. 2 ni opposite sabo C. C oro kun jaga to tong? Kwrwi. A ni opposite sabo B. B oro kun jaga to tong? Kwrwi. Hwnkhe mono wngkha bini correct answer. Ses. 1 minute sudu nangliya. Tabuk tei bad baki norok jodi no confident wng thangkha khe nai naidi concept bai mili. B, C, D khe tangwi wngliya. Bujikha? Ang tei oro time waste khailiya. ठीक है? This is kaisa khailaisino. Bwswk wngkha. Come to the point. CHSL again 2023 ni question. At the rate ni opposite tamo wngnai hin swngo. तो क्या है funda? Common tamo at the rate, at the rate gwnang jat tamo tong. O duita no compare wnglai sinai. Karon oro hash tongo, oro bo hash tongo. Buji khna, I hope takle. Hwnkhe sudu previous year question simi tubu sinai. Buji kha, abo chwng jeswk dakti phat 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 khe timer ri solve khai laiano, so that jotono bo buji kha nai lainani. Chalo, hash ni simi swikha hwnkhe hash, percentage, uske baad O. Oro bono hash ni swikha hwnkhe oro hash and hwnkhe at the rate. Hwnkhe paikha, at the rate ni opposite oro tamo O kogwi tongkha, nukjagwi tongkha. At the rate ka opposite O निकल गया, O option A o tongo. ठीक है, मजा आया कि नहीं? ठीक है, so this is the question, last question, the homework for you all. This is also a homework. Duita homework rikha, muitu narwkdi. Screenshot bui nai solve khaidi. This is tamni saka. Two positions of the dies are given below. What will come on the face opposite to the face containing R? R ni opposite tamo wngnai hin swngo. R ni opposite kon hoga? This is the question. Screenshot bui nadi. Thik hai, solve khai comment o risidi. This is the task, nongni bagwi obono task. Video jotino chajak kha hwnkha definitely share khaidi, subscribe khaidi, channel no kisa chini borok rokno recommend khaidi. Thik hai. So aswk kok, thank you. All the best, bwskango jeni exams gwnang rok.